Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Нош ик тӥледын «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» передача. Озьы ик тӥледын тӥни та тӥни Ахломон. Костя Исаков. Но мон. Костя Никитин. Мон Ахломон ӧвӧл. Вот, гажано эшъёс, ми туннэ вераськом тӥледын чорыг сярысь. Да, чорыганы мон яратӥсько вал куке но. Али мар чорыгаськод? Чорыг пегӟе шур дурысь. Тани кыӵе тон самой бадӟым чорыг улонад кутӥд? Таӵезэ. Таӵезэ? Таӵезэ. О, мар тынад, пие, тани татын таӵегес кадь. Ӧвӧл-а? Кӧрдыд бадӟымгес кадь, ӧвӧл-а? Потэ озьы. Мынам кӧта самой этот. Эх, тӥ, чорыгасьёс! Учке, кыӵе чорыг кутыны кулэ. Ху. Тон, пияш, кытӥ пырид? Тон кин сыӵе? Кытысь тон сыӵе чорыг вайид ми доры? О! Мон папаеным чорыганы ветлӥ. Сулы пугай. А, мон просто сое зӥби, соин со озьы потӥз. Мынам весь пӧсян, гажано эшъёс. Тодматске. Кылиськы ни, Женя. Давай, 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 дургес. Учке, кыӵе чорыг. Кыӵе чорыг. Ну-ка, вай, ӝутом, адӟытом хотя бы. Кудзэ, кудзэ. О! Тани. О, эшъёс, чорыг. Тани та чорыглэн нимыз чипей. О. Удмуртъёс сое туж ярато. Сейчас, Женя, тодматом тонэ. Учкисьёс, ну, кинэ миськы? Ну, тодматӥз ке. Тон. Женя, чаль мон тонэ тодмато, со кизэ мед миськоз. Тани та Женя Баранов милям. Озьы вал кадь ук? Озьы. Вот, шонер вераськом. Кырӟа, эктэ, дышетске, чорыга, сиён пӧра, дыр. Малпасько, о, озьы-а? Мон сиён пӧраны быгатӥсько. Соин мыным анай юрттоз. Анаедлэн кызьы нимыз? Алёна. Ӧтиськом Алёнаез татчы. Чале, чале. Алёна! Алёна! Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, ӟечбуресь, Костя. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, яратоно удмурт калыке. Мар ми туннэ каром? Мар ми туннэ лэсьтом? Учко, тани чорыг милям дась. Тае ми тазэ утялтом. Утялтом. Кай кулэ вал асьмелэн. Ну, мон туннэ малпай, Женяен вераськыса пуким, чорыгмес пыжоно одно ик. Но сое огшоры ум пыжалэ, туннэ ужалом асьмеос гур дорын. Чорыгез пыжом гур дорын, но пока чорыгмес дасяськом пыжыны, солэсь азьло пыжомы гуразь шаньга. О, мар, гур азь, гур азь. Гур азь, гур азьын, гур азьын, тӧлазьын пыжомы со шаньгаез. Но со вискын дасялом чорыгмес фаршировать карыса чипеез. О, кызьы. Да, мар бордысен иське кутскиськом? Со понна али кутском гурмы ӝуаны. Картошкамы пӧзьтэмын ни, сое пунэм кароно луоз. Тӥ вералэ, кин мар али лэсьтэ. Так, миксерез сётом пунэм лэсьтыны, Женялы сётом сейчас. Нет, со... А тон верад-а, кытын Женя вообще кырӟа и кытын эктэ? Ой, вера. Мон верай, со эктэ, кырӟа, дышетске шуса. Гажано эшъёс, Женя Баранов кырӟа «Камали» студие, эктэ «Чебеляй». Со студия? Тоже студия. Студия. Кык студие паласькод-а? Дышетске Кузебай Герд нимо гимназиын витетӥ классын. А эшшо со чорыга на и футбол шудэ на. О. Золотой пияш. И в прямом, и в переводном смысле. Сейчас, о, зарни милям. А мынам тодматэме потэ тӥледыз, тани та кышномурт со Женя Барановлэн мамез. Маин тӥ яратӥськоды, маин тӥ улонын тунсыкъяськиськоды, кытын ужаськоды? Ну, ужасько мон садикын. Ойдолэ поттом тани. Ойдолэ. Сейчас ми пиялом асьмеос сое, Женя. Садикын ужасько, заведующийлэн юрттӥсез луыса. Женя, давай тон татчы интыяськы, пие. Миксер, Женя, уж. А тунсыкъяськисько, ну, асьмеос кырӟаськом но, пие но кырӟа, лэся. Соингес малпасько. Тӥ, тани Женя кырӟа, эктэ. Котьку но, кыӵе ке но концертъёс дыръя тӥ ветлӥськоды-а соин ӵош? Обязательно. Сцена вылын потаськоды-а со сярысь? Эктыны, кырӟаны. Сценария кулэ луэ ке, потасько, конечно. Пие бергаты. Золгес. Молодец, туннэ. Даже пӧраськыны но быгатэ та. Так. Мон малпасько, даже ми но ум ужалэ дыр туннэ вообще, ум ужалэ. Ужалэ дыр. Валамон ик. Ужалэ дыр. Сейчас мон дышето куарня лэсьтыны тӥледыз. Со, тани, тани, мае али Женя лэсьтэ, пюре кадь? Со луоз пунэм. Ма со? Картошка пунем. Картошка пунем. А ма со пунем? Картошка пунем со пюре. Пюре. А, со просто удмурт кылын пунем. О-о. Со. Великий, могучий удмурт кыл. Сое басьты пока отчы. Утялты ӝӧк вылысь. Ладно, ладно. Уг на керетӥськы. Мар кариськом соин? Асьмеос али лэсьтом уднянь. Уднянь. Уднянь лэсьтом. Сое пыжом. Тодмо мар ке но, но мар шуыны уг вера, уг тоды. Пыжом тыл азьын, таба вылын. Тазьы удняньёс лэсьтом али. Так, кин ке но лэсьтоз дыр сейчас. Тон дышетскы, лэсьты тоже. Просто сое зӥбылоно. Вообще, ми кивылэсь сыӵе зол кырӟанзэ тодӥмы гимназилы луыса. Удмурт гимназилы, Кузебай Герд нимо. Соос сое поттӥзы отчы кырӟаны, «Пичи перепеч» конкурсэ. Женя? Мар? А мар тон камалиын кариськод? Мар со сыӵе камали? Вера ваньзылы но и валэкты, мар сыӵе камали студия. Камали ми ваньмы кырӟаськом. Отын тӥ кырӟаськоды гинэ-а? Эшшо эктӥськом на, ку кулэ. Тон ведь не только камалие ветлӥськод, тон ещё Чебеляе ветлӥськод. А Чебеляен кин кивалтэ отын, кин тӥледыз эктыны дышетэ? Наталья Николаевна Чиркова. Так, асьмеос мар каром? Так, али асьмеос та удняньёсмес пыжыны кутском, гур азьын. Азьын вайыны. Таба вылэ понам. Таба вылэ суп вӧяське. Табамы ӟырдам ини. Костя, кутай. Кутӥсько. А кызьы репетировать кариськод тон гуртын, например, эктыны, кызьы репетировать кариськод? Ну-ка, возьмат ай. Возьмат ай кызьы. А тазьы тон быгатӥськод-а, тани тазьы, тани? А тазьы? Ладно. А, тон уже. Мон мукетсэ возьматӥсько вал на. А кызьы? Кызьы? Тани. Тани татчы, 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 тани тазьы. Дыр. Со апае эктонысь движениос, тон кыӵе ке но женский. Самый капчизэ дышетӥ но, лэсьтӥ. А, молодец, ладно. Алёна мама, мар ми кариськом? Так, али удняньмы пыже, кисьма. А ми пока тани. А тӥ пока можете дасяны чорыгмылы пуш. Пушсэ. Пушсэ, о. Кызьы дасяло? Тёрка пыр поттоно кешыр, сузяно сугон. Тани тон кырӟаськод но, эктӥськод но, нош кураськыны яратӥськод-а? Яратӥсько. А мар тон? Школаын но курасько. Школаын но? А-а. Школаын тӥлед уг сюды-а, мар-а, асьтэлы пӧраськыны кулэ? Технологиен пӧраськом. А, технологиен? И мар тӥ пӧраськоды? Перепеч пӧрады ни? На, табань пӧрано. Табань но пӧраськоды тӥ? И тӥляд гур отын сылэ, яке кытын ке мукет азьын? Печка отын вал. Печка? Микроволновка? Ну, плита, плита. А, плита, валамон. Мон ведь совсем йырен мар но русский. Мон малпасько вал, тӥляд школады таӵе гур сылэ шуса. Уг-а? Но. Ма тон зол быгатӥськод вал-а? Мон сугонэз палай, мар кароно соин? Сое люконо хотя бы ньыль кусоклы. Мясорубка пыр потыны капчигес мед луоз. Всё, ӝынызэ лэсьтӥм ми. Тырмоз. Фу, жадима. Чакланы ведь тоже этот, кужым кулэ. Чидан кулэ. Чидан кулэ. Эн чай, вдруг уз тырмы. А тань тамыдэн тырмоз-а? Тырмоз. Боже мой. Вала? Мед. Да, эн миськы. Эн миськы, ява? Я. Ма, мед собере миськоз. Ньыльлы люк табере, табере. Ладно, ньыльлы люком. Так. Кӧня? Али кин ке но мелэ пыжелэ, мон чипеез дасяло. Али кӧня луиз? Мын пуш. Кин? Вот, да, адями не только кырӟа, не только пӧраське, не только эктэ, но ещё лыдъяське, ну, шонер лыдъяське. Удмурт сямен. Удмурт сямен. Мар кароно, шуиды? Удняньёс пыжоно. Сейчас, сейчас. Так. Кошка, мар татын мышаськыса ветлэ? Туж сылэ. Ужалэ, ужалэ. Мон уг люкеты тӥледлы. А отын нокыӵе но вӧй кулэ ӧвӧл. Кулэ ӧвӧл. Номыр но кулэ ӧвӧл. Медаз сутӥськы. Та обед медаз луы. Костя, ещё мар-а лэсьтод ни? Лэсьтом? Потом, сейчас асьмеос, пие, кутском чорыгмес утялтыны. Мар кариськод? Тон мынам тӥя уд ни ини. А, уг, уг. А со пепертӥськыны кулэ, яке мар ке карыны? Со оло мар но ужа, ӝутӥське но, пепертӥське но, обратно но лэзиське. Главное, медам ӝуа. Ладно. Женя, кырӟаса лэзь ай. Мон ведь пичи дыръям тоже кырӟасько вал. Тон-а? Но. Кырӟай, Женяен ӵош. Мам, ладно, мам, всё. Так мон будӥз удалисько. Так тон одӥг куплетсэ гинэ. Ожоез сиыса. Со. Ожоез, точно озьы? Ожоез сиыса. Озьы, озьы. А, тани таӵе луыны кулэ-а? Тани. Самой сыӵе, уллань пыжем палэныз, поджаристой палэныз уллань. Тазьы. Озьы. Всё. Женя? Мар? Вот тон одӥг гинэ кырӟан кырӟад на. А тон ведь кык пыд вылад сылӥськод. Значит, кык кырӟан кырӟано. Нюлэскы ми ветлыса, вож кызэз ваим. Лымызэ ми курткыса, коркамы пыртӥм. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Лымызэ ми курткыса, коркамы пыртӥм. Молодец, молодец. Малы ми сое озьы сузяськом? Сейчас. Кузя куштӥ. Сое табере куштоно вообще мусорке. О, асьмеос сое туж кулэ, асьмеос сое сейчас фаршировать каром. Тӥни та ку пушкы фарш донгом, начинказэ донгом. Милемлы чорыг кулэ ӧй вал, куэз гинэ кулэ вал-а, мар-а? Ма, кулэ, чорыгез но кулэ, куэз но кулэ, асьмеос милемызлы но солэсь ум куштэ. Кутӥськод-а, Костя? Мар тӥ куэн карыны дасяськоды? Пушказ, пе, туйылом. Пушказ. Виртэремез кадь лэсьтоно, мар-а? Виртэремез кадь, точно, самой-самой виртэрем кадь луоз со асьмелэн. Только чорыглэсь. Чорыглэсь, сӥльлэсь кӧня ке фарш поном. Парсь кӧй поном кӧня ке. Лыэзлэсь но йырызлэсь собере шыд пӧзьтомы, номырзэ но ум куштэлэ. А тон, Алёна, ачид маин ке тунсыкъяськиськод на, кыӵе ке но хоббиед вань на тынад? Да, вань. Детский сад и всё. Нылпиос, аслам нылпиос, какой всё. Мам, аслам ик нылпиос трос. Кӧня? Куинь. Куинь нылпи. Уже? Ма, уже. Уже куинь нылпи. И ваньзы Женя кадь кырӟало, экто? Уг. Бадӟымез суредаське. Тоже творческий. Пичиез. Пичиез, бон оло мар но ужай. Пичиез ваньзэ лэсьтэ. Ваньзэ лэзё ай солы лэсьтыны. Так. Табере мар каром сое? Тӥни та мясорубка пырчаляк гинэ поттоно. Так, тани милям чорыгмы дась. Ми сое лэзём. Лэзём, сейчас. А. Кешырыз отчы. Сейчас, ваньмыз отчы мыноз. Так, давай, татчы. Есть тоже начнём. Быгатӥськод-а соин вырыны? О, быгатӥсько. Тани тае просто донгаськом мясорубка пушкы и поттӥськом. Давай, просто донгы мясорубка пушкы и потты. Чалякгес потты, я? Всё. Потты. А кызьы включить кароно сое? Значит, Что, чаляк гинэ? Макаронка какая-то. Ага. Кыӵе опасно ужаськоды. А отсечение уг сузьы ук чай. Вот. Отсечение уг сузьы. Душманлэсь тӥллям. Мон туж шумпотыса, может, юрттысал тӥледлы, Алина. Чиньы жаль потэ. Кышкаськод-а? Всё, мясорубкаез можно утялтыны. Женя табере утялтоз мясорубкаез. Утялтыны. А мон кырмало сое али. Так, давай. Вай мон татчы султыса кырмало. Тон, наоборот, тапалад кашка, мар-а, ми отын шандаез вуттом. Мын, мын, мынӥсько, мынӥсько, мынӥсько. Кызьы сое кырмано, прям. Татчы ещё одӥг кукей шукком асьмеос. Одӥг кукей понӥське. Кукей, тӥни татын приправаосын сразу сылал вань. Трос-а пононо сылал? Со сылал приправа мынэ-а? О-о. Шӧмзыя. А тӥ специально озьы кариды-а? А со вузаське сыӵе. Та магазинъёсын та вакытэ мар но ведь вань. Мон трос ӧй поны на. Чорыг вообще-то трос сылалэз уг яраты. Мон трос ӧй поны. Сое трос пононо ӧвӧл. Пока тон дасяськод. Ми Костяен сейчас шаньгамес. Приятно. Очень приятно. Так, та поджаристый палыз. Ма? Асьмеос сое каром картошка улэ. Картошка улэ. Табаен дасям. Сейчас. Картошказэ. Ну, кыӵе фигурноесь асьмелэн удняньысмы. Фигуристый лэсьтӥзы сое. Пӧртэм, пӧртэм. Так, и тае асьмеос али пуктыны кулэ берен тылазе. Со таба. Берен? Со таба вылэм. Мон тодыса, та уж борды кутски, лэся. Опять сунда. Опять шапыкез вылаз должен. Уд быгатӥськы вал куинь гинэ лэсьтыны. Фигуристый. Кыт тырмонам сиён. Фигурист, ой, фигурист. Нафигурил. Ну, со шаньги кадь вылыз. Самой, самой, шаньга ик вань, просто гур азьын, тыл азьын. Тани со таӵе асьмелэн чебер луиз. Туж та, дуско, дуско. Таӵе чебер луиз. Сое асьмеос вӧялом, вандылом. Пока таиз, так. Мар каром табере та фаршен? Кытчы ке тулляно дыр. Быгатод-а тулляны? Уг тодӥськы ведь. Оскисько ведь, шыгзэ-кусьсэ тон вылэ веръяд шуыса. Тон веръяд-а, да? Веръяй, веръяй. Выль сӥлез? Выль сӥлез веръяй. Мар карод на? Сыӵе ини мон. Кулэ ке, кытчы пырод, о. Ого. А мон тани нырысьсэ таӵе шаньгиез адӟисько, со саляпалаосын гинэ озьы лэсьто. Мынам тоже мукет азьысь так туж адӟеме-кылэме ӧвӧл. Лэся, ужа. Мынам сое мамае туж быгатыса лэсьтэ. Саля дор со агрос. Ма со рос-прос туту. Сейчас обратно чипей каром асьмеос. О-о. Адӟиськод-а? Со быдӟа луиз-а ни опять? Утыр? Дыр тыре. А со, тани пасез, со вообще кулэ вал луыны, да? Ну, адямиос, тани, уг кушто мар-а, плавникъёссэ. А, плавникъёс, плавникеныз валче. Плавникеныз валче лэсьто, соку пасез уг лу. А мон малы ке но куштӥсько, берло выроно медам луы шуыса, мар-а. Ми вообще конвейерын кадь. Мар-а? Анизлэн малы ке но серемес потэ. Тон туж серекъяськод, тынад даже этот, ваньмыз выра. Дыр-дыр-дыр. А конвейерлэн пумыз мон. Да. Мар ке чал-чал сиид, ческыт ӧвӧл-а? Медаз адӟы шуыса. Тон сиськод ни, а-а, да. Шуисько, конвейерлэн пумыз мон. Чипей, конкретно чипей, обратно луиз. Чипей. Ми сое табере тыл азьын ик отын пыжом-а? Ом, тыл азьын ум, асьмеос табере сое гурем бырам, гурем. Бырем гурамы донгомы. И со пыжоз кӧня ке татын. Сое тани татчы поном-а? Вӧятэк? А посудазэ вӧяно ӧвӧл-а? Вӧяно. А, мон вандыны нуллэм. Эшшо кол вералом на, мар ми понӥм та чипей пушкамы. Понӥм ассэ чипеез, мясорубка пыр лэзьыса. Будэтӥм отчы сугон, сылал. Собере мар? Собере мар вал? Кешыр. Кешыр. Понӥм эшшо силь. Кыӵе силь понӥм отчы? Парсь силь. Парсь силь. И кӧй тоже парсьлэн, дыр. Вот. Сое ваньзэ туж умой-умой сурам. И туйылӥм сое виртыремез сямен. Тани таӵе чипей пӧрмиз милям. Так. Адӟиськоды-а ваньды? Гурмы вуиз. Адӟиськоды-а ваньды? Всё, можно поныны. Костя гурез кыскиз. Таре поном сое гуре. Сое понӥськом табере гуре. Трам-та-там, трам-та-там-та-там-там-там. Тра-та-та-та-та-та-там-там-там. Всё. Тум-тум. Всё. Всё. Ура! Поттӥськод? Всё. Ура! Чебер луэ. Чорыг, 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 чорыг. Зола, ну, ваньык пичияк. Сейчас. Так, таӵе луиз асьмелэн. Табере отчы вылаз тани укроп, вандылӥ укропез пизьналом. Прям зол-зол пизьналом-а? Ма, зол-зол ик пизьна, жаля мар-а. Ческытгес луоз, шӧмыз ческыт луоз. Лимон донгом ещё. Чорыг пе лимонэз ярато шуо, о. Соин ик асьмеос сейчас тазьы лэсьтом. Чебер каром. Лимон со чеберъятыны яке сыӵе? Ну, со шӧм но сётоз всё равно, кыӵе ке но лимон шӧмзэ. Ӝог вылэ. О! Можно. Озьы-а, ма со? Чебер луэ. Ну ведь луонам но играмнэз лыктыса озьы карыны. Таӵе чорыг луиз. Всё. Так, давайте. Всё, так, мар бордысен кутсконо али? Мон йӧл бордысен кутско. Да. Давайте мон ещё вандом сокен, сокен. Можно что-то. Мон йӧлэн шаньга сиё али. Си. Ну, можно учкыны вообще, кыӵе со луэ? Можно. Ау. Вася, куртчылӥське, тани татчы, тани, пон, чале. Да. Со учкы, колбаса кадь кыӵе ке. О-о-о. Интересно, интересно. Азыныз нош кыӵе ческыт солэн. А вылзэ, кожуразэ куштоно? Ӧвӧл. Со ческыт. Со быдэс сиёно. О. Дырдэ но мынӥсько вал. Ческыт. Гажано эшъёс, милям татын вообще праздник туннэ, туж ческыт ваньмыз. Но со праздникез кин лэсьтӥз туннэ? Женя Баранов. Женя Баранов. Молодец, Женя Баранов. Но солэн мамаез Алёна. Озьы ик праздникын, ну, созэ-тазэ вроде юрттӥз карыны Костя Исаков. Но Костя Никитин. О, озьы ик тӥледын вал туннэ «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» передача. Ческыт мед кошкоз! Эшъёс, ӟеч луэ! Ӟеч луэ! Ӟеч луэ! Пока, пока, пока!